Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv pab ntsuag nplaim tua npua noj. Peb twb tsis tau txog 30 tab, maj maj li twb tua npua noj ntej na. Loj kawg li os. Pab ntsuag nplaim tu tes tag ces tau tus nyuag npua no ne. Ib tsoom phooj ywg, kuv lub YouTube rov qab kho laib os. Ib ob hnub ces nej hnov kuv hais kwv txhiaj nej mloog ntag na. Muab kuv lub coj mus nrhiav fab saib, yog fab tau li lawm. Peb tsis tau noj 30 na, tiam sis mas muaj muaj kab mob li ces muab npua tua noj no na. Ua mas ua kiag tib tais toom hawm ntag. Yau, cas niam hlob tsis tuaj? Tua noj os. Nqa mus neb ua. Ua nqaij npua tas ces yuav lug ua qaub thiab lawm. Peb ua taub ntoos li no ces peb muab cov txiv taub ntoos hov tau li no ces peb mam ua qaub na. Kuv tsis paub, pab ntsuag nplaim ruam ruam twb tsis yam paub txiav thaij qhov no ib pliag, thaij qhov lawv ua qaub tom no ib pliag li es cia tso ncaj qha no xwb. Kuv no xwb, nej pom kuv no los nej caum caum na. Kuv lub YouTube piam lawm es qhuav kho laib xwb os. Ib tsoom me phooj ywg, nco nej kawg li os.